Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wawa SKC azimva mesa osaopa osafoka ndine mfano ta iweyo ndiwe mfano utani kunchewo ndi kwa mafano utani mu stadium mwadzadza mafano utani DK ni mfano utani Atupele ni mfano utani Njawala ni mfano utani Kwesi ni mfano utani Nanga Nchana ni mfano utani osaopa osafoka angoni sa Faus angoni sa dani amona ngati atimaliza kuchikangawa koma angoni satani anatimaliza sanatimaliza DK alipo kulibe Atupele alipo kulibe ife tonse tilipo kulibe aluta continue aluta muziti aluta tamvana tete muzwafwa jani paselipa ndi pa Mozambique nesa anali ndi mtsogoleri wawo ndendende SKC kumalayo kuno kuboma limalamulira linali la MCP tamvana tete la kongeresi tito set Samola Machel nayenso ndege yake inagwa chimozimozi ya SKC ndi amanena kuti ndege ya Samola Machel inakumana ndi chifungafunga tamvana tete kunoso amati ndege ya SKC inakumana ndi chani chifungafunga ndeti kamati aluta continue aluta inu mayankha kuti aluta Fatima tsutsana ndizo kuti inali ngozi tamvana tete aluta continue aluta aluta continue aluta MCP azimva aluta continue aluta ulemwano your excellence Dr. Kabamba UTM ilipobe ulemwano atsogolera onse UTM a deputy president ulemwa padera ung'onong'ono Honorable Atupele Muluzi president wa ITF ulemwano aimpi maulemosi ndilibe zambiri zonena kumalawi kunoku achinyamata ambiri tinayamba kutsata ndale chifukwa cha SKC anyamata ambiri kuti ndafusa apa ku budget ku parliament anakamba chani ambiri sitikambapo kanthu ambiri sitinena zimene timakambirana koma ambiri ndikuti ndikufuseni kuti mwambi umozi wa SKC amayimira chani SKC amafalisa uthenga wanji ambiri ndimunenapo kena kake SKC anatithandiza chinyamata kuti zitengana ugawo pa zinthu za moyo wathu za kumadera wathu titonse tete osaopa osafoka a president athu UTM tsiku lina sitikudziwa kuti ndiliti koma ineyo ngati mmodzi mwa anyamata andi kuchipande kuno ndimadziwa kuti tsiku lina lake UTM tizalowa mbombo sindikudziwa kuti ndiliti koma ineyo ndikatseka maso tsiku lina lake UTM tizalowa nchani kodi tizalowa mutimbo a president nthawi izafika panopa ife tilibe nsanje nda DPP chimene tinkafuna MCP ichoke kongeresi ichoke pokapo mapemphero athu anayankhidwa a DPP itafunira zabwino zonse tikuwathokoza kuti mtsogoleri wathu ammangira malo koma tsiku lina lake lizafika UTM tizalowa chani bombo osaopa osafoka pamapeto zonse a president apapazaza achinyamata ambiriwa ndi chimozimozi achinyamata amene ali ku South Africa panopa azibale athu ambiri ali ku South Africa kunoku kula azibale awo makolo awo
masista wazimai awo ali kuno. Chimene anathawa kunoku ndi kusowa kwa ntchito. Chimene anathawa kuno kusowa pogwira. Ife achinyamata tikamakhala kuti tili nawo m'magawo azandale, tinawo m'magawo azautsogoleri. Pempho lathu ndilokuti anyamata anzathu apezeko mwayi. Ali ku South Africa chakuphedwa abwerere kuno, koma akabwerera kunoku akuopa kuti azasowa pogwira. Abwerere kunoku ali ndi ma responsibilities oti sangakwanise kuwakonza ali kuno, chifukwa chokuti dziko lathuli limakhala ngati kuti anthu ena amangosalidwa ntchito anthu amalembana okhaokha, mabizinesi amapasana okhaokha, kandi nifu kandi madefu ngongole amalembana okhaokha. Chiyembekezo chili mwa UTM. Osaopa, osafowoka. Ndine mfana utani. DK ndi mfana utani. Atupele ndi mfana utani. Ndikupempha nawo ung'ono Atupele president wa ITF zayankhule nathu. Zikomo. Ndikanena kuti Malawi woye, mundiyankhe kuti oye. Malawi oye! UTM oye! Chifukwa cha nthawi. My dear brother, President wa chipani cha UTM, Dr. Dalitso Kabambe, ndi mai akunyumba, my members are UTM, National Executive Committee, atsogoleri onse a UTM, Honorable Secretary General wa chipani cha UDF, ndi atsogoleri azipani amene muli pano, impi padambo amene mwayimira inkosi ya makosi, komanso mafumu onse amayi ndi abambo. Chifukwa cha nthawi mundilole kuti ndithokoze a president a UTM kuti atipasa mpata kuti ningolankhula mawu awiri kapena atatu. Ine ndayima pano malo mwa zipani zonse zandale muno Malawi. Komanso Mr. President, late Dr. Saulos Chilima asanayambe chipani cha UTM was a member of the Fredokiss Foundation with President Obasanjo. Pano Fredokiss Foundation, the platform of African Democrats, of which I am a member. Kuliso zipani zina muno mu Africa zimene zandituma ndi uthenga wa mafuno abwino kwa inu Mr. President, komanso ma supporters a chipani cha UTM. Dr. Saulos Chilima sanali munthu wamba, anali mtsogoleri amene amakonda dziko lake. Ine pamene ndayima pano Mr. President, ningotchula mapoint atatu. Point yoyambirira ndi umodzi, unity. Dr. Chilima amakhulupirira za umodzi. Timatha kusiyana zipani, timatha kusiyana mitundu, timatha kusiyana chipembedzo, koma Dr. Chilima samaona zimenezo ayi. Kuti Malawi ipite patsogolo, tonse timenyere nkhondo mbendera imene anafera SKC. Malawi ndi imodzi amayindaba. Point number 2, pamene tinabweretsa democracy mdziko muno,
sizinathandauze kuti Amalawi tikhale odana. Sizinathandauze kuti tikamafuna ntchito kuboma tiziyang'ana chipani chimene munthu akuchokera. Democracy imenera kuti tibweretse pamodzi. Mr. President, mukudziwa kuti timasiyana zipani koma timatha kucheza. Iyi ndi Malawi imene tikufuna. Late SKC amacheza ndi zipani zosiyana-siyana ndi atsogoleri osiyana-siyana. Titengerepo chitsanzo. Point number 3, point yofunikira kwambiri. Ndikupempha atsogoleri a UTM kuti tiyeni tipitirize zintchito zabwino zimene amachita Late SKC. Africa ikusintha, Malawi enenaso kusintha. Tisinthe kachitidwe kathu, tisinthe kaganizidwe kathu. Izi ndi zimene Late SKC akamalankhula za mindset change. Nditsirize ndi UTM, sokolo lathu, zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.